ka lung lunaw ni min. Hallelujah, hallelujah. No pasyan phat sia lai ni. Hallelujah. Amai phanga sakna he binato akidim le tua Jesui. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hey. Amai pamusak tua Jesui sangka. Hallelujah. Tua happy na to kinimle tua Jesu. Amai pa ei phanna le to tua Jesu lungkim hi. Hallelujah. Nang le keile le li phanna to tua wang len pasian. Eite ong pani na
eite phatnai na ama bilte sukhai na ama lungtang te along khai tua za ta happy na lian pom non hiam hallelujah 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 amen amen oh happy na hallelujah oh happy na tua Giêsu happy na hangi sangkam nang lekei dam na inga na ibangina punoyun pa inga na tua Giêsu hangi hallelujah ipilman le siamana amai phangalo ama happy na hangi na mai pha ite musak tua Giêsu manong ton pilet kisa ngapil sa pinang kisa manong ton pilet kisa ngasyam zomi tapiome mite muna sa taksilo kailang topan Amen. Kalu sa tawin kahay nung dimlesa kahoy manong ton pilet kahoy manong ton pilet isang ahoy so kami amen kahoy manong ton pilet isang ahoy so Đâu thế qua màn đêm nhắm sâu cây nhà ban tin thế qua màn lắng băng rồi lòng biết nó ta bên ngày mai có thứ vẫn không lên có thứ vẫn không đi lên bây giờ rồi đắm sang cầm thế cái sắc cái khát cái rồi oh tua tung mahal iletu isang ahaw sorbi dapione ide muna sa taksilo kaino taupanza kalu sa changil kahay nung ilesa kahoy manong ton piletu kahoy manong ton piletu isang ahoy so amen kahawan nung ton pilet isang ahoy so amen ide muna sa tangit silo kainagaw pa nung sa amen kalu sa tangit kain buwan pite nong don sa nalap daw te kwa mandeng ang so pansinte kwa manlang pang so sa dati amay mamo kom hebi na kutulwa akong lepek to kain buwan
basian niyan sanggam. Tuay basian niyan. Amay pangu sa kahepi natong tuam. Tuwa sa Isui, hallelujah. Oh, pinala ipinayhoy na hangin. Amang hepi nali amahoy natong tuwa mahisan. Oh, oh.
na to pa. Oh, masiyang ko ng maong samu. Oh, tua min hangin na banglet na tampil kasem te hiang tua min to tui ki phum te hiang sangam te tua min to mi sia thoi tua min to dam lo te dam na ngai hallelujah suak ta lo mi te tua min to suak ta na ngai aki hen mi te suak ta na ngai tua min in Jesus hallelujah hallelujah amen Jesus Jesus nalungsim tak pito pa minlong yan to pa na mabanglet na to at hagina hong suwak ta sang yan Jesus ngayon amen hallelujah Jesus Jalanin Jesus tau pa na ong yan day sanggam pasian min bang dinga lo ding bang dinga lawi yam ay tay gisak hebi tua Jesus lo yam sanggam te bahang tua Jesus min lo ngam lo yam dunia thakina suak hiain tau pa ong hen na Jesus min to kawam hiain china nang le nang dong kisian so di te tuina iki hen na songina isua tang lo in kuan sungai dong bor bisoi ki wan rong na te Jesus min to hol kini tua Jesus min loina tua Jesus samia diang hallelujah tua hoi hui pi tui hol te adai sak tua Jesus adela Jesus nabi Jesus amen oh ngayo Jesus Hallelujah, amen, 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 hallelujah. Hiri la li la la, hey, oh Jesus, oh my name, so there, hallelujah, amen. Kagisak ping ini to panang Jesus na hinang betahi. To pa kanuntang na nang pa. Nang man tawan ang lain kanuntang na nang man kau teke makanuntang na tawan lain nang man kakalsuan na ito pa o nisim na isim kanuntang na ito pa lampila kan kuan sumwa nang mapabeluhin o kapolbi sumwa nang masiyampi yung hin Jesuo midang tekyang naman man kau te kaya ito pa ang Panginoon Jesuo nang mato pa nang makong lunggulit ito yan tsakina kat bibig siya na ito pa kalungkamun o buhay na tuam hangin na ito pa nang makong tayo sa hangin na ito pa nang mahepi na ito pa kung tayong huway na o na may pa na tate ang musakse na hima na ito pa na luwang chukong kong tuwi na atakin ang kau tenuntang ng kipok sa kinla
nang ma kep lo hi zen zen le kanun tang lo bang ma hi lo lama thangina musak yan hin to pa nang ma phat tang na hi na thangina ko teng tel sakin nang ma pasian na hi na o tang tong pasian na hi na le to pa wang lian pasian ton tu pa nop sang na kumpi na hi na thangina ko te mi mal ki mong hong ni long ya ta yin hallelujah amen hallelujah Jesus Jesu nang mano hi nang man ko te nang ompia kalungodam hi nang man to pa den chiang ina nang ma thu pulak ding te zong ina o phanna biak biak na lai sang do sim na hi zong ina to pa hi na khem bo te chipan na hi zong na hi na khem po zong to pa nang ma hopi na nong suang yan na mai phanga na kang yan nau o seble bol teng suak sang ya din china Jesu na minina kong kiap ki ko hi amen hallelujah